Bye! Alex, pakis na. Pakis na. Kiss si daddy. Kiss si daddy. Alex, alis na ako. Bye-bye. Pakis na. Felicity. Hey! Bye-bye. Alis na si daddy. Liga na. Felicity! Hey! Alis na si daddy, oh. Bye! May nakitang pagkain, eh, oh. At ano ginagawa? Ayun si ate! Ayun si ate, bilis! Oh, liga na dali. Ayun si ate! Ayun si ate, bilis! Up! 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 Liga dito, dali. Ang bilis na, ha? Ang bilis na, ha? Ang bilis na, ha? Mababay na kay daddy. Kita! Daddy. Basta kay daddy. Babay na kay daddy. Good girl! Silly girl! Sige na. Hi! Good girl na yan. Ay, sige na, may hawa mo na to. Sige, sige. Paulit. Ulit pa ulit. No! Daddy, bye-bye. I told you if it's yes. But now it's no. Favorite niya sa Be Kitty. dirty. Wash ko na lang yung ano. Eh, close mo. Bye-bye. Bye. Mamaya, Close mo. Uy ka. Ay, babalikan. secret, ba't ko sasabihin sa'yo? Oh. Oh, lalabas na, oh. Daddy, bye-bye. Bye-bye na ka, Daddy. Bye yan. Bye. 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 Ano ba yan? Bye. Balik na. Bye. Up. Up. Bye-bye. Bye-bye ka. Up. Bye. Bye-bye. Tapos. Babay na, baby. Kiss. Up. Hoy! Up. Up. Bye. Lock mo na yan, eh. Bye. Bye-bye ka, Daddy. Oh, Bye. daddy. Bye. Oh, asan na si daddy? Bye.